Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten nouvel. Nou a konmans toudswit avek bann gran tit. Dan bilten tanto, se ankor 2 semenn ki Lakour Siprenm i ekspekte donn en desizyon lo si Mukesh Valabhji pou ganny large lo kosyon. Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki in delivre en lot son promes, sa ti letan i ti pe ofisyelman ouver nouvo biro ladministrasyon distrik Bel Ombre apremidi. Osi dan bilten tanto, lekip Robotics Seychelles pour sa lannen in resevwar zot tiket avyon pour zot al partisip dan konpetisyon enternasyonal First Global Challenge ki pe fer Panama. Bilten an detay aprezan, se dan ankor 14 zour ki Lakour Siprenm pou rann desizyon lo si Mukesh Valabhji pou ganny large lo kosyon. Sa i konsern ka zarm ek prevansyon terorizm kont li, son fanm e osi lezot akize. Sef Ziz Lakour Siprenm Ronnie Govinden, ki pe ekout sa ka zarm e prevansyon terorizm kont Mukesh Valabhji, Laura Valabhji, Leslie Benoiton e lezot, in dir ki pou bezwen anvoy son desizyon lo si Mukesh Valabhji pou ganny large lo kosyon pour pli tar. Mukesh Valabhji ki premye akize dan sa ka, e son avoka ti'n fer demann pour ki ganny large lo kosyon e desizyon ti'n sipoze donn ozordi. Pour fer rapel, sa ka i konsern en kargezon plis ki 90 zarm e de milye e de milye bal ki ti ganny trouve e sezi kot lakour sa koup Valabhji Mont Blanc apartir Novanm 2021. Depi larestasyon sa koup, Leslie Benoiton, Léopold Payet e Frank Marie, sa ka in kontinyen e ziska prezan, le trwa premye akize i ankor lo rimann, tandis ki Frank Marie li, in ganny large lo kosyon. Sa ka li menm in ganny anvoye pour kontinyen ekoute pour lannen prosenn. Me antretan, parey tou dimoun ki lo rimann, sa bann akize i bezwen pas devan lakour omwen tou le 15 zour e osi fer bann laplikasyon ki zot vwar i neseser, tel ki sa laplikasyon pour ganny large lo kosyon. In osi annan Percy Samson, Myriam Dunienville e Jean-François Adrien parmi lezot, ki zot, zot pou rimann pour ankor 14 zour e zot ka pou konmans ekoute an Avril 2026. I annan plizyer ka kont sa bann dimoun, kot i annan pour fer avek lenportasyon drog e trafik imen. Statistik Minister Lasante i montre ki i annan kat kanser ki tre komen isi Sesel, sa i kanser tete ek kanser kol matris parmi bann fanm, kanser prostat dan bann zonm e kanser trip ki afekte toulede group dimoun. Minister Lasante pe kontinyen avek son bann progranm sansibilizasyon, sirtou pandan sa mwan Oktob, kot i annan plis aktivite ki pe met lanfaz lo kanser. Lindsay Marengo, ki travay dan Unit Progranm Kontrol Kanser e Prevansyon, i dir ki sa bann kalite kanser i bann ki kapab ganny detekte boner. Ou konnen nou fer bokou, bokou sansibilizasyon pour dimoun konpran ki bann sentonm ki zot merit pe raporte. Me par kont nou vwar ki en bon pe dimoun, by the time ki zot raporte, zot in ariv lo en staz en pti pe pli avanse. So nou seye pour nou sansibiliz zot, nou annan bann progranm screening in place ki nou mete, ki nou ankouraz zot pour vin partisipe. Pour sa de dernyen lannen ki'n pase, statistik i reste more or less parey. Nou annan en pti slight increase dan kanser tete parmi bann madanm, e nou war ki kanser labous in desann en pti pe, in sorti, ti dan nou premye senk top kanser ki nou ti annan, me nou war in desann, me selman kanser tete avek kanser prostat i ankor en pti pe pli prominan. Lo kote tretman, Lamanmzel Marengo i fer resorti ki bann pasyan i fer kimo isi. Bann ki bezwen fer radiotherapy, zot bezwen al aletranze. I azoute ki dimoun i vin pli konsyan lo kanser akoz zot koz lo la, me i touzour reste sa pti group ki pran li vreman personnel. I annan bann dimoun ki zot lifestyle ki zot viv, zot pa neseserman fatig zot pour vin kot dokter, me zis en bo zour zot ariv zot en sitiyasyon, zot travers kot dokter e zot bezwen fer en tes, e la zot vwar zot annan kanser ki swa i lo komansman, swa in avanse. En pti pe la ki bann konsern ki leve pour Minister? I sanmenm sa ki i fer nou statistik pli o, i kout nou en pti pe pli ser osi ler nou annan sa bann tretman. Sanmenm sa ki nou toultan ankouraz piblik pour fer zot screening. Nou donn bokou ledikasyon lo bann sentonm e nou advise zot ki konman zot ganny sa bann sentonm, raport devan. Nou annan bann screening programs osi ki nou met an plas, ki nou toultan ankouraz zot pour partisipe. E sa, i tant, si nou konsistan lo la, i pou sirtou bann kanser, parey mon'n dir ou ki nou annan Sesel, i bann kanser ki ganny detekte ase boner, si nou pe fer screening, oubyen nou pe fer nou bann self-examination dan lakour, sirtou parey dan kanser tete pour bann madanm, nou ankouraz zot pour zot fer zot self breast examination. Sa i pou ede vreman pour detekte si i annan en problenm. So, instead of ki ou pou ariv dan en staz en pe avanse, kot i pou kout en pti pe pli ser lo Minister pour donn sa tretman, ler zot vin dan en staz en pe pli boner, i pli meyer. Minister Lasante pe demann dimoun pour fer sir ki zot fer tou bann swivi, sirtou zot bann apwentman avek bann spesyalis. Manmzel Marengo i fer kler ki Minister i ankouraz okenn pasyan ki si zot vwar zot apwentman i tro lwen, ou zot pe santi zot pli mal, pour toultan vin devan. Ledikasyon nou donn li all year round. Vre nou met en pti pe plis lanfaz ler nou ariv Oktob, me selman all year round. Nou menm nou lo kote Minister Lasante, nou donnen. Cancer Concern osi, i fer bokou ledikasyon dan bann lorganizasyon en pti pe partou, partou. E nou osi annan bann screening clinic ki nou ofer throughout the year. E sa progranm sansibilizasyon ki Dokter Rahim ti pe fer Lespoir dan bann rezyon, eski i ankor pe kontinyen fer sa, sirtou avek bann zonm? Nou pe eseye pour nou kontinyen fer li. Nou annan en pti pe lanmen kourt pour le moman, me selman nou kontinyelman eseye. Nou menm la, nou pou annan en screening clinic lot semenn, Baie Lazare, kot nou envit zot pour vini pour partisipe. Nou pou annan spesyalis ki pou la, nou envit zot pour partisipe. Nou'n fer enn de screening clinic osi lannen pase e osi sa lannen. E nou kontinyelman dir dimoun avans devan. Even if nou pa pe fer li sa mass screening clinic, but dimoun i kapab toultan vin devan pour vwar en dokter or en ners si zot annan okenn sentonm. Zis lannen pase, Minister Lasante in rikord 44 ka kanser tete dan bann madanm. 2023 ti annan 38 ka. Kanser prostat ti annan 63 ka an 2023 e lannen pase 59 ka. An 2023 ti annan 152 ka lanmor e lannen pase 158 lanmor. Sa i dan ka kanser prostat pour bann zonm e pour bann fanm i kanser kol matris e kanser tete. Kanser pa vedir lanmor, Pierrette, en. Sanmenm sa ki nou dir i annan sa tabou lo la toultan, i pa vreman lanmor. Kanser i annan son gerizon. Si ou vin boner, definitivman, i pou annan son tretman apropriye ki pou ganny fer, kot ou pou ganny geri. E nou kapab gete isi Sesel, nou annan bokou survivors, i annan en kantite zot, zot afilye bokou ek Cancer Concern, me nou annan en bon pe dimoun ki'n survive, ki'n fight the battle of cancer, e zot la, i annan ki'n menm fer temwannyaz osi lo la, e zot viv en lavi normal, parey en dimoun ki napa kanser. Bann sentonm kanser i varye. Lafatig, perdi lapeze san ki ou fer okenn ladyet, bann douler ineksplikab. Diskisyon lo lidantite e konservasyon leritaz i tenm kolok enternasyonal sa lannen. Se Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar, Liniversite Sesel, Lakademi Kreol e lezot partner ki'n organiz sa enn kolok, e sa levennman i tonm dan kad selebrasyon 40yenm laniverser Festival Kreol, en aktivite ki ti deroul dan lasal teat Liniversite Sesel, Anse Royale. Tou bann partisipan in diskit lo diferan laspe lidantite Kreol anba kat diferan tenm: lakwizin e lanmizik Kreol, zwe tradisyonnel ek literatir Kreol. Sekreter Zeneral Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar, David André, i dir ki sa bann tenm se pour gard kiltir vivan. Sa bann soutenm i pa zis bann size pour letid akademik, me sa bann pratik vivan. Zot rapel nou ki kiltir pa zanmen reste statik dan en lemonn globalize e ki pe sanze vitman. Nou lidantite Kreol i bezwen reste aktivman vivan, ganny selebre e partaze. Parey deviz nou festival i dir, en lizye lo lepase, en lizye lo lavenir. Parmi bann plizyer envite ti osi Anbasader Lafrans pour Sesel, Anne Talino. Madanm Talino i dir ki i apresye sa aktivite ki en selebrasyon lidantite e prezervasyon patrimwann Kreol. En effet, les fêtes et les festivals, une occasion particulière pour nous retrouver, pour partager des émotions mais ils permettent également de faire vivre les cultures, de transmettre des traditions et de créer un lien entre les communautés. Ils sont un des cœurs vivants de nos identités. Vwayaz Festival Kreol ti konmans avek premye Semenn Kreol an 1981. Apre sa ti vin en festival an 1985. Dan son lentervansyon, Msye André i fer resorti ki sa kolok i envit dimoun pour reflesir lo fason ki bann selebrasyon parey Festival Kreol i annan lenfliyans lo idantite. Me an menm tan, nou rekonnet son lyen avek lezot festival dan rezyon Losean Endyen e son potansyel pour kolaborasyon, resers ek solidarite rezyonal. Pandan sa 40 an ki'n pase, nou festival in grandi dan lanpler e dan sinifikasyon. In mark nou lafyerte pour afirm nou idantite Kreol. In donn lavwa nou kiltir. Dan sa de prezantasyon bomaten, toulede an Angle, Profeser Vijaya Teelock, ki en Morisyen, in demar diskisyon lo rasin kiltir Kreol dan sidwas Losean Endyen, dan en perspektiv kiltirel. E mon anvi ki nou gete koman nou pou etidye mye, parski avan nou pa'n tro fer letid lo bann rasin afriken. Donk ki bann nouvo dokiman ki'n sorti, bann nouvo metod de resers pour retras nou bann orizin afriken. Mwan, mon'n konsantre lo Mozanbik parski nou'n fer bokou resers la desi. E mon'n montre ki annan en set archiv ki'n fek vin a la limyer, ki aster dan les Archives de France, la, les Archives de Froberville. E dan sa bann archiv la, nou annan bokou dokiman ki montre bann enstriman de mizik ki bann esklav a Maurice, aux Seychelles e Rodrigues ti pe servi. Donk nou pe anvi ankouraz bann etidyan ek bann prof konmans sa bann travay la, lo sa bann dokiman la. Serser Gabriel Essack in donn en apersi lo sa ki zot apel Indian Ocean Rim, IOR, depi Cape Town, Penensil Arabik pour desann Ostrali. La in koz lo zot pep, dyaspora, ki'n arive apre lesklavaz e osi bann misyonner. Son prezantasyon in osi fer kler koman ki kiltir i annan en lenpak lo konstriksyon en nasyon. Epi nou'n get en pe bann defi modern ki arive dan zone, piratri, problenm komers drog, tsunami, akoz i annan de kalite menas Leta. Mon pran legzanp tsunami, kot i annan bann madanm parey Endonezi, serten landrwa, vi ki i annan bann norm e bann valer kiltirel lo zot, plis zot ti'n mor. Aparaman 40 a 45 mil plis bann madanm ti mor pandan tsunami, akoz zot ti tenir zot bann valer kiltirel. Kolok i sa levennman ki regroup bann kominote Kreol dan zone Karaib e Losean Endyen toulezan. Sa aktivite i kontinyen ziska Vandredi. Keep Robotics Sesel i kit pei sa Sanmdi le 25 Oktob pour al pran par dan konpetisyon enternasyonal First Global Robotics Challenge ki pe fer Panama. Sa lekip i konpri 15 etidyan, me zis senk ladan ki pou al fer sa vwayaz, e sa se Gabriel Suzette, Bianca Monti, Chandro Clarisse, Harshitha Raja e osi Elizabeth Rousseau ki pou konbat kont 190 lezot pei. Sekreter prensipal pour devlopman sekter ledikasyon, John Lesperance, in prezant zot avek zot tiket avyon pandan en pti seremoni. Gabriel Suzette i dir ki kaptenn lekip Robotics Seychelles, i dir ki sa lannen i son trwazyenm fwa ki i partisip dan en tel konpetisyon e i dir ki menm si i santi li en pti pe strese, i kontan ganny sa sans pour reprezant Sesel aletranze. En keksoz koumsa i enportan pour bann marmay, sirtou ki annan lentere dan STEM, omwen zot pa really konnen mannyer zot kapab get zot lekor out there. So, mon war li i en fason pour vin montre ou lentere, pour kapab vin ganny sa sans pour osi reprezant ou pei lo en international stage. I stressful, wi, akoz nou pe al lwen, 3 zour de travelling dan avyon, tousala. Nou pe stress osi robot pou kapab arive san okenn domaz, tousala. Vreman, letan ou asize ou mazinen dan sa loportinite ki ou pe al gannyen pour reprezant ou pei, tou ala ou pe mazinen sa bann dimoun ou pe al war, akoz lenerzi laba i vreman gro. Tou dimoun pe riye, tou dimoun pe koze kanmarad. So, i sort of calm mwan en pe, selman i still en pe stressful. Alor, i annan ekriven Ameriken Samantha Charles ki isi Sesel pour partaz en pti pe son zistwar, son leksperyans o size bullying avek bann etidyan lekol dan pei pandan en aktivite avek tit Reading Buddies anba tenm United in Action, Stand Up, Speak Out. E sa aktivite pe fer an kolaborasyon avek African Educates Her pour ankouraz zanfan lir, aprann partaz zot panse e osi debout kont bullying. Etidyan La Rosière in akonpanny ekriven Ameriken Samantha Childs dan en sesyon lir kot zot ti aprann lo lenportans aksepte zot lekor ek lanmour e ki mannyer pour debout kont bullying. Son liv avek tit Henry and the Magnificent Snort i baze lo son lisyen ki ti pe ganny bully akoz i ti diferan e son bann zanmi ti abandonn li. Sa aktivite ti fer an kolaborasyon avek group Africa Educates Her. Dogs, a total of three. Then he realized, "They're coming to me." Henry joyfully snorted, then feared he'd look like a fool. But instead of shouting "Pig dog," they said, "That sound is cool." The book is based on two true stories. It's the story of my dog Henry, and then also when I was a child, I got bullied. And so I wanted to write a book that shared my story and shared my dog and made people realize that they were lovable, even if there were things about themselves that they were worried about, which I think everyone has that. I think everyone has something or some hard time they went through, and they think that maybe they're not enough. And this book is for children and also adults to know that they are enough and lovable and magnificent exactly as they are. I think another lesson is not only treating others with kindness or speaking up when you see others who aren't being treated kindly, but also the way that we treat ourselves and the way that we talk to ourselves, and 'cause we can be bullies to ourselves as well. So it's just loving ourselves, loving others, and realizing that all the little weirdnesses about us, like in the book, Henry gets bullied 'cause he snorts, but that turns out to be just one of his many magnificent things. So it's looking at all the parts of yourself and knowing that they're all magnificent. Enn parmi bann profeser ki ti partisip dan sa sesyon i dir sa aktivite i ed zanfan konpran pli byen bann valer lavi e ranforsi zot lanmour pour lir. Sophia Waro, ki reprezant Africa Educates Her, i osi form parti zot vizyon. Proze li menm li, i ti konmans an Lafrik, parey nou konnen, Lafrik pa bokou fiy ki ganny akse avek ledikasyon. Prezan ler sa proze in vin isi Sesel, bann lekol segonder, pour lemoman in apros bann lekol segonder. Kot bann lekol segonder nou'n zwenn ansanm, instead of just girls, nou'n include boys ansanm dan sa proze. Kot nou educate en pti pe nou zanfan lenportans ledikasyon li menm e ki ou kapab gain from it. Ou konpran? Loportinite ki nou, nou annan isi Sesel, ki manrmay Lafrik napa. Akoz an se moman, parey nou konnen, i compulsory pour nou konplet ziska S5. And then post-secondary, it's about ou swa, oubyen si ou anvi al dan lemonn travay. Me an Lafrik, manrmay napa sa menm kalite loportinite. So, pour zanfan konpran ki ledikasyon i kle. Pour bann zanfan, sa moman avek sa ekriven ranpli avek sourir e bann aktivite edikasyonnel. Sa aktivite Reading Buddies, ki bokou fwa i ant manrmay segonder ek primer, ti fer anba en tenm United in Action, Stand Up, Speak Out. En tenm ki met lanfaz lo linite, kouraz e lanmour ant bann zanfan. Mon kontan ler i ti pe dir ki mannyer nou diferan e spesyal. Mon santi mon konmsi mon ganny sa lanvi pour kontinyen fer bann bon keksoz dan lavi. Ti zoli sa zistwar, apre i montre manrmay dan en bon fason mannyer pour pa bully. Mon ti'n deza ekrir about bullying tou. Lo mwan ler mon ti ankor pti, ler en bullying ti arive devan mwan, ti annan en pti garson ek en pti fi ti pe kriy kanmarad non. Vreman santi mon kapab fer, mon kapab stand up avek bullying, apre pour mon kapab protez mon lekor. Samantha Childs i swete ki son mesaz lo konpasyon e kouraz pou reste dan leker sa bann zanfan e ankouraz plis zenn pou debout kont bullying. Lions Club ti osi fer en pti donasyon liv avek lekol La Rosière. Bel Ombre in ganny son nouvo biro ladministrasyon distrik ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti ouver ofisyelman apremidi. Sa batiman modern in pran en an edmi pour konstri e in kout 4.7 milyon roupi, en proze finanse par gouvernman Sesel. Travay lenfrastriktir in fer par Lazans Lenfrastriktir Sesel, SIA, e travay konstriksyon par kontrakter lokal Turnkey Solutions. Vis Prezidan Ahmed Afif, Minis Rosemary Hoareau e Minis Billy Rangasamy ti parmi bann ki ti asiste sa seremoni ki Prezidan Ramkalawan in dekrir konman en lot promes ki in garde. Konpare avek biro ladministrasyon distrik aktyel Bel Ombre, en batiman lo en sel nivo ki ankor pe abrit MNA ek administrater distrik, sa nouvo biro ladministrasyon distrik li i annan en letaz e i bokou pli modern. Prezidan Wavel Ramkalawan ti inogir nouvo biro ladministrasyon distrik Bel Ombre akote Minis pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, Madanm Rosemary Hoareau, MNA aktyel, Madanm Denise Clarisse, e ansyen MNA, Msye Sandy Arissol, osi byen ki nouvo administrater distrik, Madanm Miranda Cadeau-Villis, e ansyen administrater, Madanm Tahiri Laurentine. Sa ti dan en zes kot zot ti devwal plak komemoratif e answit koup riban. Dan prezans bann envite ki ti sorti dan plizyer minister ek lazans, kontrakter, zabitan Bel Ombre, enkli zanfan lekol. Toulede Minis Hoareau e Prezidan Ramkalawan ti dir ki en gran loner pour zot fer sa linogirasyon. An Avril lannen pase, nou ti zwenn isi pour depoz premye pyer pour sa proze. Ozordi, mon fyer pour vwar nou tou rasanble devan sa batiman ki'n konplete. Sa i montre ki letan nou travay ansanm konman en tim, avek determinasyon e bon planifikasyon, nou kapab akonplir bokou. Nouvo biro ladministrasyon distrik Bel Ombre i en proze ki bann zabitan ti bezwen depi lontan. Bann travayer distrik ti pe travay dan bann move kondisyon, dan en batiman ki ti dan en leta deplorab e ki ti ganny inonde sak fwa gro lapli ti tonbe. Konman en gouvernman responsab, nou ti vwar ki sa sitiasyon pa ti apropriye pour nivo servis ki nou, nou ti anvi ofer piblik. Ozordi, nou prezant zabitan Bel Ombre en batiman modern, en batiman ki pli konvenab pour travayer minister e pour bann zabitan ki akse servis, pa zis avek biro ladministrasyon distrik, me osi avek bann lezot lazans ki pou baze dan sa building. Sa ki nou pe vwar ozordi, i pa zis en nouvo batiman, me i osi en nouvo komansman pour Bel Ombre. Zis travay lo vye sant kominoter i deza an progre e pou konplete byento. Mon asire ki zabitan Bel Ombre pe look forward pour annan en zoli sant kot zot pou kapab detann e fer divers aktivite ki pou anmenn zot ansanm e ranforsi zot komitman dan lakominote. Nou'n gard nou promes e ki nou'n delivre. Sa ki enportan, se en gouvernman i war bezwen en kominote, bezwen en pep, e i vini, i fer sa ki fodre ganny fer. E mwan mon'n war depi komansman ki mannyer letan Onorab Arissol ansanm avek Minister Gouvernman Lokal in koz lo sa sant kot ti ete, lot kote obor laplenn. E mwan osi mon'n vini, mon'n fer travay ladan, mon'n rankontre dimoun e Definitivman, i pa ti en landrwa apropriye, parey in ganny mansyonnen. E alor, letan en landrwa pa apropriye pour kominote, ki ou fer? Ou pa kapab kit li koumsa menm. Ou bezwen rode pour balanse, pour envestir, pour ki ou popilasyon i kapab ganny en meyer servis. E se egzakteman sa, letan sa lide in leve, in ganny konsevwar, SIA in annan sa responsabilite pour fer sa design, e apre sa, tender process in pase, e meyer lakonpannyen konstriksyon in met zot tender e zot in gannyen. E sa en lot keksoz osi tou ki enportan e ki ozordi mon kapab dir avek zot ki letan mon pe regard bann proze, e konnen ou sorti latet anler, byen o, parski i napa koripsyon. E pour zot ki pou servi sa batiman, ki pou travay dan sa batiman, mon anvi swete ki i vin en landrwa ki vreman agreab. Mon konnen pour dir nouvo MNA, i osi tou i annan en biro la, ou a ganny en biro nef. Felisitasyon e mon kontan ki nou kit en zoli batiman. E parey lim gouvernman lokal in dir, pour servi tou zabitan san regard zot afilyasyon politik, san regard zot afilyasyon relizye, san regard zot kouler, ensidswit, ki tou dimoun i ava ganny sa bon servis. Sa mon krwar i tre enportan, ki ava annan prezans Bondye ladan sa landrwa e ki nou ava servi avek en leker ki ranpli avek konpasyon. Byensir, Prezidan, Minis e tou bann envite ti osi ganny loner pour vizit sa nouvo batiman, kot i annan en varyete lofis ek bann akseswar modern. E petet en an pase, ler zot ti mazin pour fer sa proze, kwa ki zot ti pe mazinen pour fer avek sa landrwa kot sa ansyen i ete la? I enn bann landrwa ki zot in rann bann dimoun ki ti'n ganny pran? Lot landrwa ti pou ganny devlope dan bann lezot fason. Ki parey ou konnen nou annan en sant kominoter, me ti kapab annan bann lezot fasilite. Par egzanp, tel ki zanfan, letan i fini lekol, si bann zanfan ki napa landrwa pour fer homework, ki konmsi nou ti kapab devlop li dan sa fason, me la mon pa konnen ki egzakteman nouvo ladministrasyon i ava fer, me selman mon espere ki pour dir i ava ganny servi pour byen, pour spesyalman nou bann zenn. Lo kote spor, avek Zwe Commonwealth ki pe aprose lannen prosenn, 2026, ki pou fer Glasgow, Lekos, Sesel ki osi parmi 74 pei ek teritwar Commonwealth, pe osi partisipe avek lansman King's Baton ki'n fer kot Olympic House, Roche Caiman. Sa ti swiv par en relay. Sa ti ver 11 er bomaten pe al lo midi. Me se kot Olympic House bomaten ki Relay King's Baton ti ofisyelman lanse, ler ti ganny devwale isi Sesel. O Komiser Britanik isi Sesel ti pas en mesaz selebrasyon. Welcome the King's Baton to Seychelles and to celebrate Seychelles' participation in next year's Commonwealth Games in my home city of Glasgow, which is a not quite as beautiful place as Seychelles, but I'm very proud that my city will be hosting the Commonwealth Games. E Prezidan SOCGA, Allen Alcedor, ti ofisyelman deklar relay ouver. Let the relay begin. Sorti dan Sports Complex, Roche Caiman fer direksyon pour al ver lekol Plaisance. E la kot bazar ti osi annan en lesanz. Zot ti pas devan lekol Plaisance Primer, koup dan kote drwat pour al kot lekol Eksepsyonnel, kot lesanz ti ganny fer. Laresponsabilite ti pou anmenn kot lekol Plaisance Segonder, e apre King's Baton ti sorti dan menm lepa kot nou ti antre pour al fer direksyon lavil. Pas River Anglaise epi kot Trotters, kontinyen dan plato pour al dan direksyon Perseverance. E Anse Etoile la, nou ti pou mont lo lakot nor, kontinyen ziska kot lekol La Retraite, me pa fini la. parski lagam ti devan lekol Glacis. Nou larout pa fini la, nou ti pou bezwen kontinyen. E King's Baton ti fer direksyon Beau Vallon e ti pou al vire kot lekol Bel Ombre Primer. Retourn lo menm semen ankor, pran montanny pou al St Louis, desann kot lekol Belonie, e kot Lorloz devan lapos pour en pti moman kreol. Ankor nou kontinyen lo larout, e la ti moman pour bann zanfan lekol Mont Fleuri delivre King's Baton avek lekol International School. Nou lekip prezan mont Cascade, la ti midi mwen 5, relay pa ti tarde pour bouze lo semen. Kot Anse aux Pins, bann zenn etidyan ti pran en moman pour pran en portre. E apre sa, bann distrik i swiv, savedir nou ti kontinyen desann pour al ver Au Cap, e la direksyon ti bann distrik sid. Larout King's Baton ti pou al ver Port Glaud kot lekol, epi retourn par Grand Anse e desann lavil par La Misère pour al fini kot ti konmanse. Sirman en zournen plen, King's Baton in parade toulotour Mahé, e sirman bann etidyan in pas en bon moman. Dan laboks, en moman lafyerte pour laboks Sesel, letan ki delegasyon i retourn dan pei sorti Rostov-on-Don, Larisi, avek en kont meday enpresyonan. En delegasyon set dimoun ki ti enkli kat bokser ti demontre zot skill e lafors lo lasenn enternasyonal kot zot retourn avek en meday lor, en larzan e de bronz. Zot performans remarkab i mark en lot letap pour sa spor Sesel e i temwanny travay dir ek devosyon kominote laboks Sesel. Ti dan en sesyon lantrennman Victoria Gym. Apre plizyer zour konba entans ek bann performans remarkab, delegasyon Seselwa ti retourn dan pei apre midi, kot la zot in non selman anmenn meday, me lafyerte ek lenspirasyon pour kominote laboks Sesel ki pe kontinyen grandi. Sa delegasyon set manm ki ti konpri kat bokser ek trwa zofisye, ti reprezant Sesel avek determinasyon ek disiplin dan tournwa enternasyonal ki ti fer an Rostov-on-Don, Larisi. Zot zefor in pey fre, parski zot in retourn avek en total kat meday, en lor, en larzan ek de bronz. Mon krwar marmay in disiplin e osi petet si ti annan en pti pe plis preparasyon, mon krwar i ti pou pli byen. E nou ti pou ganny, dan plas sa zis en meday lor, mon mazinen nou ti kapab ganny trwa, at least trwa meday lor dan sa konpetisyon. Akoz konpetisyon li menm, i en konpetisyon ki tough li, akoz i annan preski senk pei, apard Sesel, i annan kat lezot pei ankor. Zis Larisi, bann pei bor Larisi. E Rostov li menm li, i annan li trwa, pa kat lekol. Ou konnen? Prezan i annan en kantite bokser, mon krwar pour dir lo sa nivo konpetisyon, nou bann zenn marmay in fer le neseser, mon krwar. Sete Jade Micock ki ti diriz sikse lekip. Jade i ranport meday lor son kategori 80 kilo, kot la i ti demontre skills, lavites ek presizyon ki ti enpresyonn toulede bann ziz ek spektater. Mon tonm direk final, me selman, ou konnen, ou tonm direk final, i pa vedir ki ou annan bate, ganny ek perdi, ou konnen. Me selman, mwan, mon ale, mon dir, oke, final, oke, lekor i ankor fre, normal, mon ale, mon delivre, mon donn tou sa ki mon annan. Me selman, letan mon ale, mon war mon oponan ki, menm si ti annan, dan son pei, i annan bokou konpetisyon, me selman mon war mon talan, mon potansyel ti bokou par devan li. E mon pran sa dan mon lavantaz, mon war mon pli for ki li. Mon pran tou sa ki mon annan, mon skill, mon delivre, mon sorti ek laviktwar, wi, wi. Meday larzan ti al pour Aiden Malvina. Mon'n lager senior, mon'n lager 3003 round, pour premye fwa. E mwan, mon marke mon endirans, e mon defaryans osi. Mon travay bokou, mon endirans, i en leksperyans pour mwan, vi ki premye fwa mon al en konpetisyon overseas avek sa team Sesel, e mon en bon leksperyans pour mwan. Tandis ki Shane Finesse ek Trevor Urani, zot ti lager pour meday bronz, kot la zot toulede ti prouv sa lafors ek potansyel talan bokse Sesel. I mon premye leksperyans enternasyonal deor, me mon war ki mon bezwen en pe plis teknik, e mon oponan osi i pli teknik ki mwan, i pli eksperyanse. Mwan, mon enn ki fek konmanse, me avek plis leksperyans ankor, mon kapab fer li osi. Mon remersi Bondye Papa ki'n dan mon kote, bann trip ki mon'n fer. Mon war lager, mon lager ase normal, mon lager byen, selman mon santi ki annan keksoz ki mon bezwen aranze. Annan ta keksoz mon bezwen aranze, e a get pli tar mannyer i ale. Sa bann bokser ti ganny akonpannyen par lantrener Roland Raforme, e avan zot depar, zot ti swiv plizyer semenn lantrennman entansif, e rezilta i en refleksyon kler sa travay dir ek komitman. Pour sa trwa fwa, sa enn ki la nou annan en pli bon lekip. E sa i en remark ki'n ganny fer osi par sa bann pei lorganizater, bann coach ki'n la pour tou le trwa fwa. Zot osi in fer sa remark pour dir Sesel, sa voyaz, nou vin avek en tre bon lekip e zot vreman satisfe. Sa tournwa Rostov-on-Don ti anmenn ansanm serten parmi bann meyer bokser Larisi ek dan zalantour. Pour delegasyon Sesel, i pa ti zis en zafer meday, me osi leksperyans, ekspoze e ogmant konfidans lo lasenn enternasyonal. Avek kat meday dan lanmen e nouvo leksperyans ki'n ganny anmase, delegasyon Sesel i retourn dan pei viktorye. Zot sikse i mark en lot sapit fyer pour laboks Sesel. Alor, felisitasyon nou bann bokser, touzour laboks, bann zenn bokser Seselwa pe ganny led en lantrener etranze ki eksperyanse, Jarkko Jussila. Pandan son letan isi, sa Finlande aze 45 an pou fer en seri sesyon lantrennman pour ed bann zenn rafin zot skill, teknik e osi pour donn zot en apersi aprofondi lo kote laboks. E son vizit pe ganny vwar konman en letap enportan pour lev nivo laboks isi Sesel e enspir prosen zenerasyon. Ti dan en sesyon lantrennman Victoria Gym, kot la bann bokser ti rankontre Jarkko Jussila, ki trwa fwa sanpyon mondyal dan kickboxing e osi sanpyon laboks a plizyer repriz Lerop. I osi en lantrener laboks enternasyonal. We have big plans that I could come for several months here to help, especially on the Commonwealth Games, which are closing there next year, August. So I could help here a little longer time. I help with the coaches. I bring some fresh knowledge of everything about the training, tactics, techniques, scoring, and so on. So it will be very nice to work with them. They are very promising. They have all the talents, every possibility to go international everywhere they want. It's just up from heart and the head, and of course support from the community. That's very important, that they have good coaches, they have lots of knowledge, information, and first of all, they have the will to succeed and go forward. They want to be like national heroes for Seychelles. That's very impressive. Dan sa sesyon lantrennman, Jussila ti pe montre bann bokser bann teknik ek taktik ki pou ed zot dan zot bann konpetisyon ki pe vini tre byento. You understand? All the way. Okay. Let's go. Let's go. Answit, bann bokser ti pou mont lo ring pour montre zot skill. La, sa lantrener ti osi montre zot bann mouvman ek vites, kan pou tir koudpwen e ki moman zot pou bes zot gard. Bann bokser ti pe byen konsantre e atantif pour fer sir ki zot pa mank nanryen. Domaz, nou pa'n ganny lopinyon bann bokser, parski zot ti pe vreman konsantre dan zot lantrennman. Lantrener laboks Jerry Legras i dir nou ki bi deryer sa vizit. Menm parey ki pe fer, nou fer, be selman si nou repas lo la, ou konpran? Menm parey sa dan basic skill, teknik pe montre la, nou fer, nou montre, be selman la, i bon, en lot dimoun pe montre en pe. E mon satisfe, mon apresye. Sa size laboks ti osi nou dernyen size dan bilten pour tanto. Bonswar.